Noog koj ib zaug ntxiv koj mam li teb. Lo lus noog koj yog muaj li no: Yog koj tau ua tus ntxhais kauj ntsuab xyoo no, es koj muaj lub sij hawm rov ntsib txiv nais phoo Vaj Pov dua, peb yam teeb meem tseem ceeb tshwm sim tom qab thaum tsis muaj nws, koj yuav qhia rau nws ntawd yog dab tsi? Ua tsaug rau koj lo lus noog. Koj lo lus noog nug hais tias, yog kuv tau muaj txoj hmoo rov ntsib peb nais phoo Vaj Pov, kuv yuav hais li cas rau nws txog tej teeb meem uas tshwm sim tom qab tsis muaj nws? Yog hais tias kuv tau ua tus ntxhais kauj ntsuab rau xyoo 2015 no, thiab yog kuv tau muaj txoj hmoo los ntsib peb txiv nais phoo Vaj Pov, kuv yuav piav qhia rau nws txog peb cov me tub me nyuam, uas peb cov me tub me nyuam ho rau siab mus kawm ntawv kawm ntawv lawm. Yuav qhia rau nws hais tias peb muaj zoo coj ib yam li cov coj noj coj ua rau lub paj tsiab peb cag ntawm no, lub tsev ntawm no thiaj li puv npo thiab muaj lom zem xauv npo. Kuv yuav qhia piav rau nws hais tias peb cov me tub me nyuam muaj laj lim tswv yim zoo, lawv txhua tus yeej rau siab mus kawm txuj ci lawm, kom nws tsis txhob txhawj txog peb, vim hais tias kuv ntseeg tau peb lub neej Hmoob yeej yuav nyob muaj hom xeeb thiab yeej yuav nyob vam meej mus lawm yav tom ntej. Yog kuv tau muaj txoj hmoo ntsib peb txiv nais phoo Vaj Pov, kuv yuav hais piav qhia rau nws li no. Kuv lus tsuas muaj li no xwb, ua tsaug ntau.